Sing nawang. Engkén? Cang ba magaé jani. Ci ba mau pecat. Ba buin gaé baru. Serius? Iya, sing nawang. Sing. Dija ci magaé jani? Kanggoang di bank. Wih, ci sarjana ekonomi ci, Nyul? S3. Wih, doktor. Wih, Pak Purbaya aja ci sangkatan berarti. Pak Purbaya itu Menteri Keuangan tuh doktor S3, doktor ekonomi tuh. Apa dan kéto? S1 kan sarjana ekonomi, S2 magister ekonomi, S3 doktor ekonomi. Cang sing kéto. Men S3 tuh? SD, SMP suud. SD, SMP suud, ci nyatuang gaé di bank, paling aget dadi cleaning service. Nyén? Ci. Jangan benar, Ci. Jangan salah. Kalau emosi jangan. Sabar, Ngap, nah, sabar, sabar. Sabar, Ci, lanang sing sabar, menék tensin cang non. Nah, biar Ci kalah, do, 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 tuh sangat. Bungut, Ci. Men, apa bagian tugas ci cleaning service, sing? Sing. Di bagian apa, Man? Akunting. Wih, tamat SMP, Man, di akunting, berarti ngurah orang dalem, Ci, di bank. Sing, sing. Orang puseh. Maksud cangé sing orang puseh Désa Dalem, maksudné ngelah orang di, cicing, Ci. Sabar, sabar. Lah, ngadi da main, ngéngé uyut, nah, ya, jo gedé né. Inget-inget cang iban ci, Pak, umah ci di Jumpaya, sapak cang masih di Taman Ayun ini. Maksudné orang dalem tuh orang di tengah, pasti misalnya paman ci di bank lah, jabatan penting gitu. Sing, sing, Pakdé ditu. Tuh, Bu. Artinya di bagian akunting ngurus apa? Berangkas. Hebat. Ya kanti ci bank ngurus berangkas, yén sing nguluh percaya né jak bank, beri bank dija né, Bank Perkreditan Rakyat. Sing. Bank BRI. Sing. Bank BPD. Sing. Bank ija? Bangunan. Cicing. Maksudnya di bangunan tuh adi ada bisa urusan akunting? Ada. Apa tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Ulet singet ini. Men bagian berangkas kok nih. Tuh, Bang. Apa? Barang bekas. Wis cang uluk-uluk, Ci.